veur ein doodshoofdaafkop. Jao. Dit kump hie toch ech waal. Kiek, kiek, die tas dao. En die vindt het niet breed. Nee, ze komt in ons kijken. Kijk, het eten. Leuk, hè? Hallo.